Kwrak salo 19 Churilam Amtuli bisini bising khopjak Bisramganj Koroimurani 4 nombor ward tei 5 nombor ward ni mas puilani salo watwi nobar phaima bai je bororokni nok huk baimani borokno naina bagwi thangwi sogwikha maya gwnang MLA Subodh Debbarma tei Tipra Mothani adongrok. Watwi nobar phaima salo Manik Debbarma, buphani mung Budia Debbarma, borokni nokni nukhung uriwi thangkha nobar kotor phai. Tei Badungti Debbarma bwsaini mung Pranjit Debbarma, borokni nukhungo buphang kwlai tei kisani bagwi langma chokhamu. A salo borok ma thulailiya, aswk watwi nobaro nukhung kwrwi khaino ma tonglaikha. O koktwmarok khwnawi kwrak salo maya gwnang MLA Subodh Debbarma borokno jeswk mansak chubanai ni bagwi naina hinwi thangwi sogwikha. Tei borok hapangni thani je scheme tongmani amorokno manrina chaitoknai tei TTAADC hapangni thani bo koiknai borokno naikolwi naina bagwi hinwi saikhnarikha kokthumnairokni bwskango. Bwswk lukurokni nok thangkha na emni? Belai no hambai chini ei Amtuli bisini 4 number tei 5 number o kisa saini damage wngkha, bo hwnkhe Bisramganj Koroimura hwno Amtuli bisi. Omo to chwng naturally nobar watwi bo to naturally abo to protek bosor phainai, kintu chini daitto tongo jara nok malik watwi satung phaiya swkang ba bwsa sikla hwnkhe jora hwnkhe ma kaio ma hai watwi waya nobar kotor phaiya swkang jotono nok thwi thwi ma kaio. Hai phano baksa kwrwi ba nok rok thwi thwi khai maya wngwi belai no uanama sincha gothona wngkha damage. Full damage simi ya, pura broken buphang kalai nukhung bai nai, nwng to nukha na. Pura nukhung bai nai borok thwina tongmani se, langma chana tongmani se. Ma hai rok obostha. Tini se obostha chini honorable MLA khairokjagwi je mansak chubana bagwi phaikha. Tai chini naharmung to, mothani naharmung to, chwng chini naharmung khe borokni thani chwng chubanani borokni logi chwng tongo, sob somoi tongo, chini bubagra abono phwrwngo. Aboni bagwi chwng borok tini phai sokphaijak. Bwskang dino chwng personally je mansak to chwng chubanai, ar government ni je scheme tongo abo wngnai, abo to mannai no, abo plus chwng ADC government bo no bo chwng recognize abo khainai, chwng request khainai, bongno je damage ni thik bongno financial assistance khainai bagwi. Aboni bagwi chwng tini phai sokphaijak. Belai no hambai. Nobar watwi phainai je nok rok buphang kwlai sinchrep jakmani, bo jaga tini visit khaina hinwi nwng ongkhorkha. Belai hambai media takhukno, tini 22 tarik April 2024, Choilok constituency ni omo Koroimura para kwlaio, Amtuli bisini under o, Koroimura ni phano omo 5 number ward. Omo khe 4 number kwlaio, tabuk chwng bachai tongma jaga o, oro bini nok bo hai pura baijak, tabuk bo bini rang puisa bai khlai bo oro nok tin replace khai nok tangwi tongo. Bo tongnani moton kwrwi kha thangnai o 18 tarik nirbachon ni saja swkang, vote ni saja swkang, 19 tarik hwnkhe to Poschim Tripura Lok Sabha nirbachon ni din. Aboni saja swkang horo je bebak nobar watwi prochondo khub marattok bhabe nobar phaiya koi. Watwi bo phaikha, haiphano nobar no bisi kwbang. Kebni bit bera swkagwi twlangjakha, kebni nokni tuli bolong tuli twlangbaikha, kebni nok nukhung bebak pura baijak, abo hai buphang kuwagwi bo kwbangma nok baikha. Hwnkhe ang ese o Chorilam ni MLA hisebe ang tini visit o phaikha, karon aphuru election jora kunu jora manlaiya. Borok bo haino election line phaidi hwnkhe ang tini phaikha. Norok saimano, o constituency hwnkhe o je baimani nok wngkha ani constituency ni under o kwlaio. Bono ang khairogwi ang tini bono nok visit khaina phaikha. Belai khe uanama singcha kha nok damage wngkha. Bishes khlai Atla Koina Debbarma tai Manik Debbarma, buphani mung Budia Debbarma, tai hinkhe oro 4 nong ward ni bukhuk Badungti Debbarma, bwsai bwngkha Pranjoy Debbarma, bini nok girja ganani nogo pura nok khunchili pura chai kwlangkha, bo horo hopung moila soila kwlai thwi maliya, TV, fridge bebak bo twi khai mung bai atino bo thwi maliya. Hwnkhe ang khor mama logi logi to thwi maliya, election thwngajak election ba. Bo election laikha, abo phai phai khasisi bangno tosil no ang phone khaikha, o authority no phone khaikha, karon omo hai nok khoti puron wng, khoti wngkha hwnkhe, damage wngkha hwnkhe, natural calamities bai damage wngkha hwnkhe, omo hai ekta disaster ni fund tongo, aro no hoite fund ni hoite borok rwnani bebostha ang khoti puron no sanai, ebong tosil verify khaiwi, tosil verification ni je assessment, aboni upor base khai borok khoti puron manai. Ang asa khlai borok kagoj potro joma rwkha, baksa joma rwjaya kho, borokno ang joma rwya kho bongni compensation. Je nok baimani financial assistance compensation manani bagwi jothajotho babe kagoj joma rwi rwnani bagwi ang bono koikha ebong ang tosil no phone khaikha. Borok bo sao kagoj joma khaidi, haikhe se manai, karon without tosil verification chhara nwng kuno nok baimani full damage wngma rok nwng abo compensation khoti puron maya, financial assistance maya. Je system o tongo, a system o thangwi joma ma rwnai. Ang bono koikha, oro dirgo 2-3 din romwi current bo kwrwi o Bisramganj elaka o, kagoj xerox khaimala, emo khaimala, onek problem wngma. Baksa takhum joma rimaya kho. Kajei je nok bai thangkha abo natural calamities o borok proper compensation mana nango, abo ang sanai. Borok joto manwi nok khe kaham khe tongmankhe, kaham khe tongma.